Atu caan ah cun mithiang Charles Borromeo kong kan rak chimnak caan a si lai. November nili St. Charles Borromeo 1538 in 1584 tiang siangbawi a cang hngami siangngakchia, siangbawi cannak sianginn hna zohkhenhtu mithiang Charles Borromeo cu Italy ram Arona khua fate ah 1582 kum ah a chuak. Kum 22 a si ah a pu a simi Pope Pius paruknak nih Cardinal le Milan khua bishop rian a rak khinh. Council of Trent pumhnak kha a dih tiang a hruai hna hnu ah meeting biachahnak vialte kha tling tein a dih tiang ṭuan ding in lam a rak hmuhsak hna. A uknak peng chung i siangbawi uknak Paris chungah vakveih in Pathian bia cawnpiak dingah nawl a rak chuah. Bupi ukmi siangbawi cannak sianginn a ong hmasa biktu a si. A holhka a aa i rianrang in a holh kho lo nain a phungchimnak cu hmual a ngei i a ṭha ngaingai. Charles cu bupi biaknak phunglam kha a upat bantukin thlacamnak hna kha zeitikhmanh ah rianrang in a cam lo. Mass ka tuah lio ah hin ka thinlung a vaivuan a timi siangbawi pakhat kha Missa tuah dingin a rak chuah hlan, angki fual i thlennak khaan ah zeidah na tuah tak, zeitindah naa ṭamh tiah bia a hal ṭhan. Bishop pa pakhat nih kei cu zei rian hmanh ka ngei lo a ti tikah Charles nih cu bishop cu cu bishop he pehtlaimi ṭuanvo hna kha a ṭialpiak hnuah ṭuanvo pakhat cio a donghnak ah nang cu rianṭuan awk ka ngei lo tiah na chim kho lai maw timi soiselnak zong kha a bet chih. A ṭuanmi rian paoh ah ningcang tein a ṭuan caah a ṭuanmi hna cu sawhsawh si loin rianrang in a dih khawh. 1576 in 1578 kum chung i a rak chuakmi palik zawtnak lioah a ngeihmi chawva thilri hna kha a zuar i misifak hna kha a bawmh hna. Asinain Charles i siamremh ṭhannak hna cu hmun zakip ah an cohlan cio a si lo mei. Fakpi in dohnak a ingmi upadi phungbia hna chungah siangbawi vialte kha hmulmet a herhnak kong le aa tlak lomi siangbawi hna cu ṭhawl awk an si timi zong aa tel. Nikhat cu thlacamnak khaan ah thla a cam lioah zuarthlai siangbawi pakhat nih meithal in a kah. Asinain kuan cu a puan lawng kha a khen i a taksa zeihmanh tawng loin a puan cungah a tan kha khuaruahhar in an hmuh. St. Charles Borromeo cu kum 46 a si i 1584 kum Arona khua ah a thi.